People say I'm a fun guy. Hoi zusammen! Hey, wir fangen eine neue Woche an, weil wir haben da einen Star, wo ich unbedingt muss Danke sagen. Hey, es ist jetzt sicher das fünfte Video, wo es darum geht, dass der Lorenz da war. Und trotz Fehler ihres Gebelle, hey, der Mann, hey Lorenz, danke vielmals. So gern. Hey, ich habe so viel Dankbarkeit für dich. Hey, also Leute, es geht los, eine neue Woche. Viel Spaß! But that's more than what I am. Well, you can call me Fungus. Come underground to my pad to jam. There's not much room down there, but we've got mycelium. Wanna wrap mycelium around you So, jetzt der Stamm, wo wir mit till super kingdom come. Der sind zum Einsatz. Yeah, I wanna wrap Gut. mycelium Komm ich jetzt around you. zweimal richtig. Mycelium around you. Wrap mycelium around you. Es ist einfach so schön. Während wir da hinten am Werken sind, ist da jemand ganz allein am Werken. Und sie macht das grandios auch. Der Weg da weiter, wo sie gestern mit dem Valentin angefangen hat. Herrlich, herrlich. Ja, und da sind wir auch schon viel weiter, der Weg bis darauf. Da wird es nachher auch noch weitergehen. Aber da. Well, you know, fun guy like me need a bit of fun gal company. I'm gonna decompose you a love song, symbiosis in the key of G. And when I party, you know I love to break it down. Tatsächlich, nach einem Monat sieht es schon so aus. Eating dead food tastes so good. Überall. And you know I'm gonna share it round. So viel anders. Whoa, I wanna wrap mycelium around you. Wrap mycelium around you. Wrap mycelium around you. Da gibt es noch eine Terrasse da in dieser Bucht rein. Das Tribüne. Zuschauen. Ja. Loge. This is the loge in the theatre, the special seats where the queen and king sit. Wrap mycelium around you. Wrap mycelium around you. Wrap mycelium around you. Wrap mycelium around you. Da war Claudia am Weg, sie war ein bisschen am Aufräumen gewesen. Jetzt hören sie im Hintergrund Husten noch. Und alles, was man zusammenlässt, gibt einen Häufen, gibt Häufen, wie das gibt Happy Habitat. So, Claudia. Gut gemacht. Ich habe dich nicht gefilmt beim Speuzen. Oh, es ist Montagmorgen, die Tierrunde ist gemacht. Wir sind jetzt das dritte auf dem Weg zum Posten und ich muss noch bei Amette vorbei Kettensäge abgeben, weil ja, die braucht eine Revision, die geht gar nicht mehr an. Und ja, die anderen zwei Wooferinnen, die noch hätten sollen auftauchen, sind noch nicht auftaucht. Sprich nicht gekommen. Mal schauen, ob es noch kommen. Aber wir gehen posten, damit wir für die nächsten paar Tage genug zum Essen haben, um richtig können reinstürzen. So, genau. Also, in der Arbeit. Genau. Also, bis später. I love carrots in the morning. Es ist Montagnachmittag. Wir sind Geissen schon wieder am Zügeln. Weil, aus diversen Gründen. So die dicken Büsche haben schon gegessen. Und plus, das gibt ja auch noch den Winterweid. Darum haben wir es noch 24 Stunden drüber laufen lassen, um das Gröbste ein bisschen rauszufressen, aber gleichzeitig genug stehen lassen, dass es weiter wächst. So richtig, damit es im Winter genug gibt. Genau. Und jetzt geht es da weiter. Und wie ihr seht, trotzdem, dass ich Bäume rausgeschnitten habe, hat es noch genug zum Durchfressen und Durchmulchen. Und ja, so machen wir es weiter. Von Amsterdam aus. I love carrots in the eve. I love carrots in a salad or a sandwich. I love carrots from their roots to their leaves. Well, I love carrots that are homegrown. Breeze hat nicht eine neue Hautfarbe bekommen. Sie ist einfach dreckig, weil sie den Zeremonieplatz liebt. Zum durch, wie sagt man dem, Claudia? Wälzen. 'Cause they are oh so Sie liebt crunchy es, auf sweet. dem Platz wälzen. Dann recht Well, hat sie. I love carrots, but do you? Yeah, I love carrots. Bin da runtergekommen, um zu schauen, wie es aussieht, die zweite Terrasse. Und ich sehe es gar nicht von da unten. Ich muss einen anderen Blickwinkel nehmen. Well, they're just so, so good to eat. Also welcher neu ist, sieht man ja ganz klar, oder? Da oben durch gibt es einen Weg. Das sieht man eigentlich auch schon. Well, there's red carrots, yellow carrots, purple carrots, orange. I find wild carrots when I'm going for a forage. Fresh baked, steamed, mashed, or grated on my porridge. I love carrots. Hey. Well, I love carrots that are stumpy. Und breit! Heute, haha, haben wir wieder mal rausgeputzt, frische Kleider und schicke gemacht. Weil, haha, heute bin ich 45 geworden. Und also heute bin ich 45, heute bin ich 45, ab heute. Und ich gehe zum ersten Mal wieder in die Schule das Jahr. Die Schule fängt wieder an. Gut, Schule filmen tue ich nicht. Ich bin jetzt jeden Dienstag den ganzen Winter in der Schule. Das heisst aber, es ist gerade ein guter Moment für Werbung. Und zwar Valnatura. Weil heute vor 2 Jahren haben wir Bar 61 aufgemacht. Und seit es Bar 61 gibt, bieten wir Verjus Europa von der Valnatura. Und da ist ein neu produzierter Werbung-Video von der Valnatura. Wir werden nicht zahlt dafür, aber wir wollen da mal Werbung machen für die Valnatura und für ihre Verjus. Weil das ist etwas Hammergutes. Ha, es lohnt sich. Gehen Sie mal probieren. Verjus Sirup am Bar 61 oder am Marktstand im Visp und natürlich direkt von der Valnatura. Aber jetzt kann ich etwas Neues lernen. Twisty, fat or thin or long. What can I say? I love carrots. So do I. I love carrots. Well, why don't we play a carrot in this song? Hey, check it out, he's playing a carrot. Yep, that's a carrot. So, es ist ein Mittwoch. Wir haben heute Morgen schon die Hasen gemistet. Wir haben schon die Schäfe gezügelt. Jetzt tun wir die alte Schäfe zusammennehmen. Aufräumen, alle verräumen und dann gehen wir zum Peace Circle. Gehen weitermachen. Aber ja, das Wetter ist herrlich. Ich bin am Waschen. Und ich danke für alle Geburtstagswünsche. Und sowieso und überhaupt. Ich habe so ein Glück und ich bin so dankbar. So, jetzt sind wir da hinten. Wir haben oben durch Holz ausgelegt für den Weg oben durch. Und für die beiden neuen Terrassen, also für die Terrasse da hat es noch keine gehabt. Dort gibt es nochmal eine Terrasse, wo die Mädels jetzt dran sind, und hinten durch den Weg. Genau, so ist es. Eine Terrasse, zwei Terrassen, drei Terrassen. Dann kommt nachher der Weg, ist noch nicht bereit. Kommt der Weg da oder ab. Und da haben wir einen kleinen Sitzplatz. Und da kommt dann nachher der Weg auch noch ab. Ja, schön, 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 schön. Also einen Weg da oder ab. Am Landplatz. Our street's a radish neighborhood. We planted every seed we could, so it would let us turn up all the beats. Weg. We sent our roots deep underground and new ideas Hey, bloomed all es ist around. Donnerstagmorgen. Wir tragen eine Feuerschale auf. Schau mal. Ich habe mir die Feuerschale auf den Geburtstag gekauft. Vorgestern. Und im Coop stehen lassen, damit sie es heute holen können. Wir haben auch noch mehr Werkzeug, Desiree auf dem Rücken. Und gepostet haben wir auch noch. Aber ja, an der Feuerschale habe ich mega Freude. Jetzt müssen wir es nur noch auftragen. We're all digging, living on our street. 'Cause there's goats and chickens, bees and birds, and fruit grown on the trees. We're not perfect, but we do have everything we need. Milk and honey, vegetables, so many tasty treats. It's all right here, growing on our street. So, jetzt räumen wir die Ecken aus, damit wir können das DJ-Häuschen aufstellen können. Nicht für den ersten Anlass, aber für den nächsten Anlass. Valentin ist da, sind wir zu vierte dran. Und ja, bis zum Mittag ist die Ecke flach. We started off by baking bread and turned out baking bricks instead. The chickens reckon we're out of control. Fixed up old and rusty bikes. Now we cycle where we like. Getting by for free is how we roll. With the goats and chickens, bees and birds, and fruit grown on the trees. We're not perfect, but we do have everything we need. Milk and honey, vegetables, so many tasty treats. It's all right here, growing on our street. Our garden's now immense, 'cause we pulled down the fence. Well, that might sound intense, but we're friends with common sense. Yeah. Sweet baby, baby. Oh, there's goats and chickens, bees and birds, and fruit grown on the trees. Oder? Das hebt von allein. Perfect. Yeah. Perfect. And now we dig into here and we have a base for the bar. Ja. So ist es. Jetzt halt einfach nur noch da ausebnen und dann stellen wir irgendwann einmal eine Bar da hin. Weil da hinten ist der Kühlschrank. Genau. So. Was ist heute los? Let's go. So, jetzt nach dem Mittag. Sind wir schon wieder sehr fleissig. Die Mädels haben da, also den Baumstamm haben wir da vor dem Mittag da und die Mädels haben sie jetzt gestützt mit Pfosten und füllen sie jetzt auf. Der Valentin und ich haben den Staudamm gemacht, um einen Kühlschrank zu bauen für den Zeremonieplatz. Und was wichtig zu erwähnen ist, all die Baumstämme, all die Steine, all das Material, das da überall verbaut ist worden, ist von da und sind alles Naturmaterialien. Genau. Also bis jetzt alles nur von da. Permakultur Living, sagt man dem. Ein Sack, zwei Sack wieder voll und es hat immer noch so viel Reserve. Es gibt ja mal einen Sack, zwei, es hat zwei. Aber ja, mal schauen, jetzt ist es gerade im Weg. Jetzt müssen wir es verschieben, aber so. We're not perfect, but we do have everything we need. Milk and honey, vegetables, so many tasty treats. Da gibt es die Stege. Da ist jetzt der Plastik draus, der Lehm draus. Und da gibt es das DJ-Häusli. Dann, eines Tages. Der Kühlschrank tut sich auch schon langsam zurechtfinden. Mit der Zeit wird sich das vielleicht noch besser verdichten von allein. Mal schauen. Und sonst tun wir da noch ein bisschen Lehm rein und so. Aber kommt schön, kommt sehr schön. Es muss auch nicht so fest dauern, es darf auch fliessen. Hauptsache, es gibt einen kleinen See fürs Bier kalt stellen. It's all right here, growing on our street. Aber jetzt dann gibt es eben eines Tages eine Bar mit Kühlschrank. Aber dann geht der Weg zur Terrasse rundum. There's goats and chickens, bees and birds and fruit grown on the trees. We're not perfect, but we do have everything we need. Milk and honey, vegetables. Ja, es nimmt richtig schön Formen an. Ich bin richtig zufrieden. Und sehr, sehr dankbar. So many tasty treats. It's all right here, growing on our street. Well, there's so much goodness growing on our street. Oh, so come on and let's all grow it on our street. So, damit alle wieder können warm duschen, haben wir jetzt die Gasflaschen wieder ausgewechselt, damit der Durchlauf jetzt funktioniert und das warme Wasser dann geht zu der Dusche von Pura Vida. So ist das. Jetzt darf ich vielleicht Feierabend machen. Ah nein, wir haben ja heute Morgen noch neun Pflanzen gekauft. Ja, das muss auch noch mal. Aber zuerst mal etwas trinken. Ja, die neun Pflanzen plus vier sind jetzt gepflanzt. Es ist Sonntagmorgen und seit dem Donnerstagabend, wo ich gesagt habe, ich mache jetzt Feierabend, muss nur noch Pflanzen pflanzen, habe ich nicht mehr gefilmt. Aber doch pflanzt. Wie ihr seht, habe ich da jetzt, das sind 13 Kletterpflanzen, die ich in Aktion Ausverkauf gekauft habe. Und ich habe sie jetzt einfach da dicht entlang von der Pergola gepflanzt. Die sehen auch zum Teil gar nicht mehr so gut aus. Aber gleich mal schauen, tu mal ist dicht, das, was überlebt und wächst und Widerstand und fähig ist zum Wachsen, wächst und dann ist das gut. Und das Ziel ist, dass das ja natürlich überwächst, also braucht es vieles und einiges und ja. Mal schauen! Vieles und einiges ist natürlich passiert auch seit dem Donnerstagabend. Gestern Samstag bin ich in Ferden als Sam Smiler. Durfte, danke vielmals für den Putzelzwerg, Verein Putzelzwerg, dürfen als Sam unterwegs sein. Hat Spass gemacht, danke. Und am Freitag hatte ich einen schlechten Tag gehabt. Also wir haben schon vieles gemacht. Ich bin auf der Stand und mein Vater, Matt und mein Vater ist da gewesen. Aber morgen bin ich ziemlich im Dunkeln hässig gsi. Also etwas hat mich getriggert und ich bin hässig gsi. Immer wieder das Thema bei mir, das hässig gsi. Aber das hässig gsi, ja, ich kann jetzt nicht rechtfertigen. Aber zwischendurch, ja, so hell und hoch, wie ich kann sein und fröhlich und positiv, so dunkel und negativ habe ich auch in mir. Das Ziel ist ja, das Gleichgewicht zu suchen und zu finden und am richtigen Ort zum richtigen Zeitpunkt. Und ja, Freitagmittag ist nicht mehr so richtig und nicht mehr so der richtige Zeitpunkt. Und ich entschuldige mich dafür. Ja, Wawal, eben. Es gibt Höchst und es gibt Tiefs bei uns daheim. Und ich bin sicher, es geht nicht nur uns alleine so, sondern die ganze Menschheit hat ihre Höchst und Tiefs. Und ja, auch wir. Wir sind bei weitem nicht perfekt da bei uns auf der Straße in Riesta. Aber wir machen das, was wir können. Und wir geben Gas. Hä? Darum, danke vielmals. Wir hoffen, du hast wieder mal Spass gehabt beim Schauen bei uns auf Besuch. Und wir danken herzlich fürs Liken, fürs Kommentieren. Und falls du noch nicht abonniert hast, hey, danke vielmals, dass du jetzt abonnierst. Und hey, ich wünsche dir eine gute Woche und wir sehen uns schon bald wieder, wenn es wieder in Trieste kommst. Einfach vorbeikommen. Einfach vorbeikommen. Bis später. Ciao zusammen. Growing on our street. Well, there's so much goodness growing.